กรุณารอสักครู่นะครับได้ยินไหมครับ Can everyone hear me? Just type in the chat if you can hear me. Perfect. All right. So today I want to first and foremost make sure that everyone is safe and okay, and that everyone is staying indoors and not going outside. These are dangerous times, very unique for our world today. So I hope you're all doing well and being safe. And I'm going to share my screen and we can get started. So today's agenda is going to be around HTML, what is it, how we use it, and what it's basically for, what the building block is for HTML. HTML คืออะไรทำไมสำคัญมากที่สุดบนอินเทอร์เน็ตที่สุดมากกว่า JavaScript มากกว่า CSS มากกว่า Full Stack มากกว่าทุกที่เพราะว่าเป็น basic building block ของอินเทอร์เน็ตครับถ้าผมเห็น pen tip page แบบนี้ครับผมจะเห็นว่าทั้งหมดนี้เขียนครั้งที่เด็กใน HTML หลังจากนั้นมี C มี styling มี images มี links ทั้งหมดคือมาจากวิธีอื่นๆแต่ basic building block นี้ของ HTML ครับผมจะอธิบายเกิดอะไรในเว็บเพจของนี้แล้วก็เราจะdiscover dissect อ่านเว็บเพจนี้สั่งอย่างไรครับ tag คืออะไรสั่งเว็บเพจนี้ใช้ tag อะไร tag purpose คืออะไรครับแล้วก็ heading tags paragraph tags text styling ใน basic CSS basic HTML tables forms วิธีใช้ input จากใครจากคนอื่นอย่างไรครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ images อย่างไรใช้ images อย่างไรครับแล้วก็ classes and IDs คืออะไรถ้ามีเวลาจะแนะนำ CSS แล้วก็ใช้ CSS อย่างไรด้วยครับแล้วก็ CSS คืออะไรครับ so with that let me get started อันนี้แค่ development folder ของผมตอนนี้มีแค่ไฟล์ notes ครับไม่มีไฟล์อื่นๆข้างใน development ใน terminal ผมหวังว่าทุกคนชัดเจนจะกับ terminal ครับเพราะว่าสำคัญมากใน development ครับถ้าเห็นวิดีโอ command line tutorial basics from scratch หรือ YouTube วิดีโอจาก free code camp เป็นดีครับเพราะว่าเราจะใช้ terminal เยอะมากใน full stack development เราจะอยู่ใน terminal we will live in the terminal we will use everything in the terminal very frequently so be comfortable with the command line be comfortable with the terminal window also having a text editor is very important text editor that I use is Sublime so let me get started and just teach what the basics of HTML are also if I speak too fast ถ้าผมพูดเร็วกันจะบอกในแชทผมจะslow down ลดเร็วได้ครับสำคัญมากใน HTML คือไฟล์เรียกว่า index.html ใน terminal line ใน command prompt เราสั่ง index.html ใช้โปรแกรม touch ถ้าเกิดว่าเป็น Linux หรือ Macintosh มีโปรแกรม Touch install แล้วครับถ้าเกิดว่ามี Windows ปกติเปิด Finder ครับแล้วก็เขียน right click ได้ครับแล้วก็ I think you can just do a file new folder or new file from Windows directly within the Finder option or within your C:* option so touch index.html แล้วก็ทีนี้ข้างใน development folder มี index.html มาใน Sublime Text ของเราครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยากลบ index.html rm index.html ทำได้แล้วก็ index หมดแล้วครับ or ลบแล้วครับ so I'm going to change that to touch per create so in our first file touch creates a file for HTML it is important สำคัญมาก the extension มี extension html อันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าผมจะเปิดไฟล์นี้ข้างในbrowser ครับผมจะ
copy location นี้ pwd หรือ pwd เป็น present working directory ผมอยู่ที่ไหนข้างใน system ของผมครับเป็น users admin development อันนี้ผมเปิด development folder ผม navigate ข้างใน browser ถึง development users development แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมไปที่นั่นโอ้ยผมมี directory contents ของ directory คือ index.html ถ้าคลิก index.html โอ้ browser อันนี้คือ Chrome browser โหลดทั้งหมดจากไฟล์นี้ครับแล้วก็อันนี้ครั้งที่แรก our first HTML file so we have just created our first HTML file from scratch. Sweet. Awesome. But this looks really, really bad. Everything is coming up in one single line. This is annoying. รำคาญมากดูไม่ดีดูน่าเบื่อมากผมสับสนมาก Okay, let's clean that up a little bit. Let's use what are called break tags. Break tags คือ br equals break tag. Break tag คือ enter เหมือนกัน enter ระหว่างซ้ายครับระหว่าง line ครับ so if I do that and I reload done now I have this option to sorry I have to move the zoom thing out of the way but I can reload the page and all of a sudden tags are available for me to see the enter lines between here all right now this still looks really, really bad. I don't really have a whole lot going on here. And I want better separation here. So another option I have are horizontal rule tags or HR tags. So tags, notice the word tags that I'm using. Tags are open and closing parentheses. So a tag equals wait, what is this? I don't understand that. And this, what is this? I don't understand this. Well, let's take a look in our browser and we'll see that a tag, let me fix this real quick. And we'll see that a tag, every time I have to reload, but I'll see that tag is this. We see that this is called an opening, closing. So this is a tag. Both together are tags. In the middle is the component or the element. So in here, this is a tag for a horizontal rule. This is a tag for a break. These are specific tags. อันนี้คือ tag เฉพาะเพื่อ HTML เลยไม่ต้องเปิดเลยผิดครับปกติเปิดเลยปิดครับปกติ tag ต้องมี opening and closing tag แล้วก็อันนี้คือ closing tag t slash tag แล้วก็อันนี้คือ oops there we go เปลี่ยนนี้ถึง opening tag so this is opening tag this is a closing tag ทำไมใช้ opening และ closing tag ทีนี้ไม่มี opening และ closing tag ทีนี้ไม่มี opening closing tag ทีนี้ไม่มี opening closing tag ทีนี้ไม่มี opening closing tag เราจะต้องใช้ opening closing tag เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยาก style text ของเราครับผมอยาก style text ของเราอย่างไรนั่นคือความหมายคืออะไรครับ I'll use an h1 tag also quick note ถ้าเกิดว่าใช้ sublime text มีถ้าเกิดว่าเขียน h1 แล้วก็ตี tab button ใช้ tab จะ auto complete tag ข้างใน sublime เป็นดีใน IDE ใน integrated development environment so sublime text is an integrated development environment, short for IDE. Let's see what happens on the page when I reload. Whoa, that changed. Okay, now I have big text just from doing a opening H1 logo
closing h1 และ wait ถ้าเกิดว่าไม่ชอบไซส์ใหญ่แบบนั้นเปลี่ยนได้ไหมครับได้ครับ we have another size available and that's h2 tags so this is an h2 tag and then we also have a smaller size this is a smaller size of an h3 tag let's see what that looks like okay this is a smaller h3 h4 we keep on going h5 wait there are more wait how many are there huh does this keep going on and on oh thank god maybe is this a real tag or is this not a real tag let's find out now let's see the magic happen whoa okay so we have h1 tag all the way through h6 tags is this a real tag not the same as any of these headings heading tags are bold tags so I'm going to change this out and say that in a paragraph tag heading tags are bolded with different sizes P tags, as you can see here, paragraph tags are the default for everything text HTML. So now we can see that heading tags are bolded with different sizes written inside of a paragraph tag. And a paragraph tag has the default for all HTML components. All text HTML gets put into a P tag. So why are tags important? So I'm going to create what's called a list item. This is important. Opening, closing. Always think open, close. Always think start, finish. เปิด ปิด Inside ข้างใน UL ผมจะใส่ list item list item tag คือ li ครับ this is a list item tag เราจะเห็นอยู่อย่างไรดูอย่างไรครับ this is a list item tag cool once we have a list item tag we can start writing inside the list item also sorry notice list item tags have a bullet point in HTML we cannot change that bullet point HTML has this as a static default bullet that's it can't change it so HTML is very unflexible not a whole lot of jazz or pizzazz pizzazz could I lights flashing style not a whole lot of anything so ordered lists what's the difference between an ordered list and a unordered list ordered list same exact tag list item no different opening closing ordered lists have numbers next to them maybe it is a list of to-dos or a list of tasks to get done list of directions in Sublime Text I didn't put a tag around here but แต่ผม highlight ได้แล้วก็ผมใช้ Control Shift W แล้วก็ใส่ tag automatic ได้แล้วก็ highlight P แล้วก็เปลี่ยน LI ทำได้เปลี่ยน opening tag closing tag ถ้าเกิดว่าอยากสั่ง tag เร็วกว่าธรรมดาผมจะ save นี้แล้วก็ oh okay we've got lists and unordered list and ordered list but this doesn't look very good HTML basic HTML purpose คือ
set up hierarchy, set up organization of page. So ผมจะเก็บที่นี้ข้างบนที่นี้ครับแล้วก็ผมจะเปลี่ยนนี้นิดเดียวผมจะเขียนที่นี้ These are all heading types และหลังจากนั้นข้างในที่นี้ครับ H1 this is paragraph styling H1 this is an example of a unordered list okay makes sense whoa okay now I know these อันนี้ทั้งหมดเป็นตัวอย่างเช่นคือ heading types อันนี้ผมใช้เพื่อ separation แยกใน page ของผมครับอันนี้คือ simple separation และถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยน this is an example of a ordered list all right but so far this is really basic เกิดอะไรถ้าเกิดว่าผมอยากใส่ลิงก์ใน page ปกติ web page ก็มีlinks เยอะมาก link คือ a tag a แล้วก็ใน sublime text แค่เขียน a แล้วก็เขียน tab จะ auto complete opening a tag แล้วก็ closing a tag แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมอยากไป google.com เขียนในที่นี้ครับแล้วก็ save โอเค wait ที่ไหนครับทำไมไม่แสดงว่าผมคิดว่าจะอยู่ที่นี้ข้างหลัง tag โอ้ถ้าเกิดว่าเรามี a tag มีควร text ข้างหลังระหว่าง ระหว่าง opening และ closing เพราะว่ามี opening มี closing มีควร text ข้างในครับ A คือ anchor tag แล้วก็ถ้าเราเห็น okay cool this is the text that goes inside the A equals anchor tag okay ผมจะคลิกที่นี้ครับ wait เกิดอะไรครับทำไมไม่ไป google.com ผมเขียน google.com ที่นี้ครับโอ้ถ้าผมเขียน Google เฉยๆแบบนี้ครับธรรมดาครับ HTML browser or browser จะคิดว่าอันนี้คือไฟล์ข้างใน development folder และไม่มีไฟล์ google.com เราอยากไปจริงๆ http google.com ps google.com ต้องการเขียนแบบนี้ครับและหลังจากนั้นถ้าจะไปที่นั้นokay this looks better ตอนนี้เราบน Google จริงๆครับจากลิงก์แต่ผมไม่ชอบออกจากเว็บไซต์ของผมอยากเปิดวินโดว์นี้เมื่อไรใครจะคลิกลิงก์นี้ when people click this link I want them to stay inside the HTML tag or my HTML page so what do I can add this simple target equals. This is very specific. This underscore, very specific. Chapo ma blank. So this is target underscore blank. Now I refresh the page and I click the link. I have a new window that comes in. I still have my page. And I have a window that opened up, a new tab that opened up inside Google Chrome. Wow, that's a lot. All right, so I've gone over A tags, lists, links. So, but how do I read all of this? What is going on? So, if I look at a site like Pantip ถ้าเกิดว่าผมเห็นไซต์แบบ Pantip ครับมีหลายสิ่งที่บนเว็บเพจครับมี images มี links มี forum links มี heading titles มีเยอะมากบนนี้ครับเกิดอะไร
Well, I can now take a look at the actual page itself. And I'm going to introduce you to View. If you have a Chrome browser right now and you're on Pantip, I encourage you to open up View Developer Tools. So go to pantip.com, go to View, go to Developer Tools, and we're going to see what's happening on the Pantip page. We'll look at elements. ทั้งหมดข้างใน HTML page คือ element ทั้งหมดนี้คือ elements ข้างใน HTML ครับ Alright, cool. So, whoa, ทำไมเปลี่ยนถึง blue ครับเกิดอะไร Wait, อันนี้ blue ทำไมเพราะว่าทั้งหมดข้างใน HTML เราเห็น what we can see เราเห็นได้เป็น body is all inside of a body tag. But we don't have a body tag in our page. Why not? ทำไมไม่มี body tag ข้างใน page ของเราครับเพราะว่าไม่ต้องใช้ body tag ใน HTML bare bones ถ้าเกิดว่าอยากใช้ HTML จริงๆใน full stack application ต้องใช้ headers แล้วก็ body tags. So what I'm going to show you is inside Sublime Text, I can type the word doc type, D-O-C, type, and hit tab. Whoa. Now I have all these headers available. Also, I've got this body tag available, the same as Pantip. I have a head tag available, which is the same as Pantip. I have a head tag. And I also have an HTML tag, the same as Pantip. Now I have a full web page. So if I save this and I go back to my web page, and I'm going to remove these for now. We will look at those in a little bit because they are a little more complicated. I want to remove those for now. And I go back to my page. Nothing changed. It's all the same. But small change did occur. Up here, it went from index.html to document. อันนี้มาจากไหนครับ Came from the title tag. So the title of our window comes from here. Now, if I didn't have any of this HTML stuff, and went back and reloaded the page, we can see it changed back to index, but we also see a slight subtle other change. We see the page moving down. So I'm going to put back doc type, save it, and you'll see the shift down just a little bit. Whoa, where did that come from? Okay, let's look at the same developer tools for our page. What's happening? So the same, we have elements here. This is everything we typed out. This all looks really familiar. And we've got heading sections. And we've got now what's in the HTML page, word for word. I'm going to move this, shrink this over. Give myself some more screen real estate here. And I am also going to change the doc side so that we can read this side by side. So we've got our head tag, HTML tag, our head tag, and we've got meta tags. We've got meta tags for description. So this line specifically, this meta tag, if anyone does SEO, this is what Google picks up to do their marketing and tags to be able to tag your web page in certain categories that you want. Meta viewports, this is for responsive websites. We're going to talk about that a little bit later on. อันนี้คือเพื่อ responsive ถ้าเกิดว่าใช้บนเห็นเว็บไซต์บนmobile device, iPad device, iPhone, Samsung อะไรก็ได้ mobile application จะใช้property นี้เพื่อ sizing ของ application ของเราบน web page ของลูกค้าครับแล้วก็อันนี้ we saw already changes the document property and this line calls in the style sheet for CSS. One important thing with HTML สำคัญมากผมจะใส่ทั้งหมดข้างในที่นี้ครับแล้วก็ it's very important to know HTML
calls CSS calls JavaScript so ถ้าเกิดว่าผมไม่เรียก HTML หรือไม่เรียก JavaScript จากเพจนี้ JavaScript ไม่โหลดผมจะลบไลน์นั้นแล้วก็เพิ่มสุดท้ายเรียนนี้ครับแล้วก็ลบ style นี้ครับ Alright so far I've been hitting reload quite a bit and what I want to show you is how to organize the page when we look at เมื่อไหร่เราจะเห็น body ของแผนทิปครับมี div เยอะมากมี div ข้างในเราอ่านนี้อย่างไรครับ so ถ้าเกิดว่าผมอยาก drill down แล้วก็เห็นแผนทิป pick หรือเราเห็น or อยากเห็น line นี้ style ใช้ style อะไรครับ so I highlight div class โอเคผมรู้ว่าเป็นข้างใน div นี้ผม expand ครับผมจะ expand นี้ครับและผมเห็นว่าข้างในมี a tag ระหว่างแถวนี้ครับแต่ไม่ดูใน page แต่อันนี้คือ pentip header ครับโอเคคำศัพท์นี้ข้างใน div id และโอ้คำศัพท์นี้ข้างใน div class นี้ div นี้ครับถ้าเกิดว่าผม drill down expand ผมเห็นว่าใน unordered list นี้หรือใน div นี้โอ้ข้างใน UL Chrome browser ทำ highlight เพื่อผมครับจะแสดงว่าผมอยากเห็นอะไรครับและผมเห็นว่า wait a minute I have these links inside and I can see what's happening oh this is a link now inside my li เรารู้ li คืออะไร list item ข้างใน a tag ผมจะแสดงว่า nesting ทำให้อย่างไรครับและมี span ครับ span คืออะไรผมจะอธิบายด้วยครับแล้วก็มีคำศัพท์ที่นี่หน้าแรกครับแล้วก็หลังจากนั้นมี image ที่ไหนครับและมี closing tag ที่นี้ครับของ list item ครับแล้วก็มี closing tag ของ ของ a tag นี้ครับและถ้าเกิดว่าผมคลิกนี้อันนี้คือ link this is the first page ถ้าเกิดว่าผมคลิกนี้ผมจะรู้ว่าจะไป load page นี้อีกหนึ่งครั้งครับจะไป pentip ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไปลิงก์อื่นๆครับข้างใน header ครับเห็นว่า right so เห็นได้ลิงก์นี้จะไปที่ไหนครับลิงก์นี้จะเปิดเมนูครับแล้วก็มีเลือกของ choose a room ครับทำได้ครับแล้วก็มีมาจากไหนอันนี้ข้างใน HTML ของเราครับ so we can see how to read เรามีโอกาสอ่านเพจนี้อย่างไรครับมี a tag มี li tag ทั้งหมดนี้คือ HTML โอเคผมจะแสดงว่าอธิบายว่า div คืออะไรครับ div คือ divider ครับเพจของเราดูแปลกมาก div ไม่เปลี่ยนเพจของเรา div แค่แสดงว่า separation ในเพจของเราอันนี้ถ้าเกิดว่าคงอื่นๆพยายามเรียนเพจของเราจะซับซ้อนมากทำไม organize แบบนี้ครับเหตุผลนั้นเราจะใช้ก็เลยว่าเราจะใช้ div tags แค่นี้ครับแค่ใช้ separation ข้างในเพจของเราครับแค่จะใช้อันนี้ควรด้วยกัน these should be together และ these should be together ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ styling เราควรใช้ div tags oops there we go และเห็นผมทำใช้ indentation ระหว่างแท็บเพราะว่าผมอยากมี readability เผื่อใครอื่นๆถ้าเกิดว่าคนอื่นๆมาทีนี้แล้วก็เห็นนี้ whoa this looks like a mess
ดูไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้ little indentation นิดหน่อยเพื่อใครอื่นoops the page becomes readable. Now other people can see what I'm trying to do. Now other people ถ้าเกิดว่าผมทำงานกับกลุ่มกับคนกับมีหลายคนอื่นคนอื่นทำ edit แล้วก็ they can pass to us and we know what they're doing. This is really important to be able to have separation. Now if I look at my page and reload, nothing happened. Absolutely nothing happened. There's no change in my page with or without the div tags. So here, I'm going to write in paragraph inside div tags. Div elements don't change the page by themselves. However, they make it easier to read. Div tags also make it easier to grab sections of code and rearrange. So I know that I can grab this whole section, cut it, paste it, done. And now it appears here. ถ้าเกิดว่าไม่มี div tag อ่านของผมตาของผมไม่อ่านนี้ถูกต้องครับเป็น very messy อ่านถูกต้องไม่ได้ครับอันนี้ด้วยกันอันนี้คืออะไร just looks messy เหตุผลนั้นผมอยากใช้ div tags because now I can't read what parts go together ส่วนนี้ควรไปด้วยกันหรือไม่ so I'm going to pause there for a minute and just see in the chat if there's any questions ถ้าผมไปแล้วกันหรืออันนี้คือช้าๆครับถ้ามีคำถาม ask away no problems but feel free to interrupt if this is too much or don't understand ผมจะใส่ div tag อีกหนึ่งครั้งครับแล้วก็จะเห็นเกิดอะไรข้างใน page ของเราใน developer tools page นี้ไม่เปลี่ยนและทีนี้เปลี่ยนเยอะโอ้ทีนี้ดูไม่ดีมี section ที่นี่ข้างใน elements ของเราไม่ดูสะอาดครับดูแปลกมากทำไมแบบนี้ครับFor HTML, it's important to have the extension. We just create a first HTML file from scratch, blah, blah, blah. โอ้ยทำไมแบบนั้นโอ้ดูเลอะเทอะแบบนี้ครับดูไม่ดีครับทีนี้เพราะว่าไม่มี tags เลยครับเพราะนั้นผมจะใช้ Sublime Shortcut อีกหนึ่งครั้ง Control Shift W แล้วก็ผมจะ wrap นี้ใน p tags ผมจะทำให้อีกหนึ่งครั้งทีนี้ครับแล้วก็ผมจะทำนี้ now ผม select ทั้งสอง line ครับ Sublime Shortcut ถ้าเกิดว่าผมแยกกันถ้าเกิดว่าผมทำ Control W แบบนั้นมี tag ข้างนอกทีนี้ครับแล้วก็มี tag ข้างนอกทีนี้ครับแต่ทีนี้ไม่มี tag ทีนี้ไม่มี closing tag ทีนี้ไม่มีเปิด tag โอ้ยทำ shortcut ของนั้นคืออะไรครับ Shift Command ใน Macintosh Shift Command L แล้วก็เห็นนิดหน่อยที่นี้มี break และมี Control Shift W ตัวนี้มี opening closing tag บนทั้งสองสายได้ครับถ้าเกิดว่าอยากทำ development เร็วกว่าธรรมดาครับ so get rid of these break tags get rid of these HR tags and I'll do it one more here as well so toss all of these and I'll toss this all together. Oops.
Now we've got something that looks okay. We can put all of this together in a div tag. Now think of divs as chunks, as sections. อันนี้ส่วนนี้อยู่กันอยู่ด้วยกันส่วนนี้ด้วยกัน or อยู่ด้วยกันส่วนนี้อยู่ด้วยกัน This part should stay together. This part should stay together. This part should stay together. This part inside the UL should stay together. Div tags, these should stay together. But now that they are together, what do I do? Well, how do I style them? How do I access them? I can add them from CSS. But real quick, before moving to CSS, I did forget. What if I want to access, how do I access other files within my folder? So accessing other files. Anchor tags allow me to access other files. So I can do a about.html. Now if I save the page and I reload the page, my anchor tag hasn't shown up yet. This is my old one. นี่คือ anchor tag เก่าถ้าเกิดว่า oh, that's annoying. There we go. There it is at the bottom. Allow anchor tags to come from other page. So now what happened? I tried to go to about.html, but not found. ทำไม not found? เพราะว่าไม่มี about.html ที่นี่ Okay. แก้ปัญหานั้นอย่างไรครับ Again, touch to create the file about.html. about.html. แล้วก็ทีนี้ผมจะ type doc type header สั่ง header ของผม This isn't necessary, it's not required แต่เป็นสำคัญมากถ้าเกิดว่าอยากทำ full stack development อยากทำresponsive web design อยากทำlive reloading อยากทำใช้ CSS หรืออยากใช้JavaScript เป็นสำคัญมากเพื่อนั้นครับ Welcome to the about page. So save that, come back and go back. And from my index.html, now I can click this. And now I'm on the welcome to the about page. So I've linked both external google.com, staying within my site, staying within my URL. อันนี้คือ URL แล้วก็อันนี้ข้างในแอปพลิเคชันของผมด้วยครับ about.html และอันนี้ข้างบนข้างนอกแอปพลิเคชันของผมครับปกติวิธีคืออยู่ในแอปพลิเคชันของเราครับ Our web development strategy should be how to keep the customer inside our application at all times. The customer going outside ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปข้างนอกแอปพลิเคชันของเราคือไม่ดีเพื่อแอปพลิเคชันของเราครับถ้าเกิดว่ามีแอปพลิเคชันเล่นเกมหรือแอปพลิเคชันของ e-commerce หรือแอปพลิเคชันของ search หรือ meetup หรืออะไรก็ได้เราควรเก็บไว้ลูกค้าข้างในแอปพลิเคชันของเราเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปข้างนอกมีโอกาสเยอะอยู่ข้างนอกไม่เคยกลับแอปพลิเคชันของเราครับมีโอกาสจะ miss โอกาสเพื่อ interaction เพื่อ sale เพื่อengagement เพื่ออะไรก็ได้ของแอปพลิเคชันของเราครับ so if we go back now we see our web development strategy should be to get the customer inside our application at all times the customer going outside the application is not good for us so currently they are inside ตอนนี้ลูกค้าอยู่ข้างในแอปพลิเคชันของเราทีนี้แต่
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคลิก anchor tag นี้แล้วก็เห็น google.com จะไปข้างนอกแอปพลิเคชันอันนี้คือไม่ดีเพื่อแอปพลิเคชันของเราแต่โอเคครับเพื่อแอปพลิเคชันของเรายังเปิดข้างๆแต่อันนี้วิธีถ้าเกิดว่าไม่มี target blank ถ้าเกิดว่าผมลบนี้แล้วก็ทำ refresh โอ้ตอนนี้ลูกค้าจะไปข้างนอกแล้วก็แอปพลิเคชันของเราหมดแล้วด้วยครับไปแอปพลิเคชันของเราเข้าไปได้อย่างไรครับเข้ากลับไปอย่างไรครับ they have to go to the back button it becomes complicated it's not a good user experience จะเห็นในตัวเองเมื่อไรเจอไปเว็บแอปพลิเคชันของลูกค้าอื่นครับของบริษัทอื่นแล้วก็คลิกลิงก์แล้วก็ถ้าเกิดว่าลิงก์เปิดในเว็บเพจของคุณไม่เปิดวินโดว์ใหม่คุณจะประสบการณ์อย่างไรครับคุณจะคิดว่าโอเคครับคุณอยากไปเว็บไซต์อื่นๆไม่อยากอยู่ในแอปพลิเคชันของคุณครับ so it's a very unique customer experience a very subtle customer experience that we want to keep them in the application as much as possible okay with that I'm going to move on to we've talked about presenting data ทั้งหมดนี้คือ present data แสดง data อย่างไรครับ show data arrange data div tags all of that sectional data ทั้งหมดนี้คืออะไรครับ I'm going to come back ผมจะกลับอธิบาย div tag ทำไมสำคัญเมื่อไรผมจะคุยเกี่ยวกับ CSS แต่ก่อนคุยเกี่ยวกับ CSS ผมจะอธิบาย forms คืออะไรครับSo all of this time, we've talked about showing data, how to show data. Well, what about user input? How do I get data? So input, type of text. I'm going to put in a placeholder. แล้วก็เราจะเห็นว่าเกิดอะไรบนเว็บเพจของเราครับ Whoa, what is this for all the way down at the bottom of the page? All right, so I'm going to move this to the top. And I'm going to put this inside of a div. So as you can see, HTML is not very pretty. ไม่ดูสวยดูแค่สีดำสีขาวแค่นั้นครับไม่มี styling เยอะมากไม่มี spacing เยอะมากเยอะมากด้วยครับแล้วก็เราจะเห็นspacing ใช้อย่างไรครับเปลี่ยน spacing อย่างไรครับ I'm going to put some breaks in between here and I can put these next to each other and then we'll put a HR tag I can put all of these next to each other that'll give us some room to be able to operate so what is this for all right reload what is this for this is a form but how do I submit the form oh great question how do I submit the form คำถามดีมากครับ input type เป็นสำคัญมี line type มี radio button มี checkbox มี submit เราจะใช้ type submit ครับโอเคเกิดอะไร Whoa now we have a submit button ทำอะไรบ้างครับไม่มีแค่ reload the page by default ครับไม่มี action ครับและเห็นทีนี้เกิดอะไรครับมี question mark ทีนี้ครับด้วยครับ so I want to add in a name here name equals some text so now I should be able to reload and submit whoa เห็น URL เปลี่ยนถึง some text ทำไมครับแล้วก็มีโหมดทำไมครับ wait is this some text submit whoa อันนี้ของ user input ครับ what can we do with this user input ทำอะไรบ้างกับ user input นี้ครับ we can do a lot but with HTML alone not much full stack development a lot so what was important
สำคัญมากเป็น attribute อันนี้คือ attribute so ผมจะอธิบาย attribute คืออะไรครับเพิ่ม attributes are variables that we can or are values that are pre-programmed into HTML to enhance the tag's capabilities อันนี้คือถ้าเกิดว่าผมลบ placeholder what is this for ลบแล้วครับและอันนี้หมดไม่มี what is this for ครับถ้าเกิดว่าผมลบ type text ครับเราจะเห็นเกิดอะไรครับมี default มีแค่ form และ some text ถ้าเกิดว่าผมเขียนhit submit ครับ some text เป็นหมด so by default มี attribute แล้วครับถ้าเกิดว่าผมลบนี้และผมลบนี้มีแค่2 form input อันนี้คือ default so default for all input types is text เหตุผลนั้นมี text box ที่นี่ผมอยากเปลี่ยนนี่ type equals text or number แล้วก็นี้ name คือ age ครับอันนี้ type คือ submit ครับ wait ผมเขียน text ข้างในไม่ได้ครับแค่เขียนเบอร์แค่นั้นครับโอเค submit ครับแล้วก็ทีนี้เปลี่ยนถึง name value equals age 20 จากทีนี้ครับแล้วก็ผมจะใส่ placeholder เหตุผลนั้นอธิบายอีกหนึ่งครั้งครับอันนี้เพื่อเพิ่ม functionality ของ tag นี้ครับแค่นั้นครับแล้วก็อันนี้ใน full stack development ถ้าเกิดว่าเราอยากgrab pull ดึงfield นี้แล้วก็ใส่ใน database ได้ทำกิจกรรมอื่นๆbased on this information ทำได้ครับเหตุผลนั้นforms เป็นสำคัญมากครับมีหลายชนิดครับ input type email ทำได้ครับแล้วก็ทำ required ด้วยครับถ้าเกิดว่าผมเขียน required แล้วก็ name เพิ่ม name email ครับ reload ครับโอเคตอนนี้มี number แต่ใครไม่รู้อันนี้เพื่ออะไรครับ so เราจะเพิ่ม placeholder enter your age ครับขอโทษครับ there we go that's a little bit nicer ขอโทษครับ so enter your age และทีนี้ผมจะเขียนว่า placeholder enter your email alright อันนี้ enter your age enter your email เขียนที่นั้นแต่ไม่อยากใช้อีเมลครับHTML check จะบอกว่า please fill out this field มีปัญหาบอกว่าผมเขียน required โอเคทีนี้ผมจะเขียนJohn Doe at aol.com 5 age 5 ลบได้ครับและ submit ได้ครับแล้วก็ทีนี้เราเห็นว่าอีเมล johndoe@aol.com age เป็นหมดไม่เป็นไรครับนั่นคือ HTML forms alright แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ color บนเว็บเพจของเราใช้ images อย่างไรครับ images so I can enter in what's called Unsplash. Unsplash is a really good site for random images. So let's do unsplash.com http://random/300 by 300. All right, now let's see what that looks like. And
Hey, where'd it go? No. All right, let's pick a random one. Did I not type that right? Oh, I did not type that right. ผมเขียนผิดครับขอโทษครับ Okay, there we go. Now we have a random image. ถ้าเกิดว่าผม reload อีกหนึ่งครั้งมี random image อีกหนึ่งครับถ้าเกิดว่าอยาก test images อันนี้ใส่ดีขึ้นเพื่อ images ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมตอนนี้ผม hit Control R เยอะมากครับรำคาญมากครับผมจะใช้ application live server ครับอันนี้ดีมากเพราะว่าไม่ต้องเขียนตี reload แค่ใช้ live server ใน background แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยน change ผมทำเปลี่ยนใน web page ของผมทำเปลี่ยนนี้จะนี้ auto reload ครับแล้วก็ผมจะแสดงรู้อย่างไร auto reload ทำให้อย่างไร developer tools เราจะเช็คก่อนถ้าเกิดว่าทำงานจริงๆครับ code injected by live server cool now I know and I can see the code that it's doing whoa so confusing อันนี้ทั้งหมดคือ JavaScript ครับเราจะเรียนรู้อันนี้คือเขียนอะไร right now don't worry about it it looks scary it looks confusing what's going on don't worry ไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับนี้แค่รู้ว่า code injected by live server also อันนี้เขียนใน green color เพราะว่าอันนี้เป็น comment ครับถ้าเกิดว่าบน Macintosh ใช้ command use command slash question mark for commenting so แค่นั้นครับเราจะเห็น auto reload ทำแล้วครับแล้วก็เห็นทีนี้ครับไม่ต้องทำให้ reload จากทีนี้ครับถ้าเกิดว่าผม hit enter ทีนี้แล้วก็ control save จะเห็นทีนี้ครับใน Sublime Text ถ้าไม่ save เป็น circle ถ้า save control S เปลี่ยนถึง X แล้วก็ web page โหลดอีกหนึ่งครั้งแล้วครับแต่ space นี้จะไม่แสดงใน HTML page ของเราครับ all right and lastly I want to show tables so tables are really effective so table คืออะไรผมจะแสดงว่า table t head th this is column 1 th column 2 or and th column 3แล้วก็หลังจากนั้น t body มี table row แล้วก็ table data ข้างใน table row 1 column 1 row 1 column 2แล้วก็ row 1 column 3และจะ copy นี้และทำอีกหนึ่งครั้งครับ this is row 2 row 2 row 2 and this will be row 3 and row 3 all right whoa okay เกิดอะไรข้างหลังครับมี column 1มี column 1 column 2 column 3มี row 1 column 1 row 1 column 2 row 1 column 3อันนี้ tables เป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไป pen tip อีกหนึ่งครั้งครับเราจะเห็นarrangement style อันนี้ข้างหลังคล้ายๆกัน table หรือ grid system หรือวิธีอื่นขอโทษครับและมี table ใช้ table arrange ทีนี้แบบ table ได้ครับ arrange ทีนี้เหมือน table ได้ครับ table เป็นถ้าเกิดว่าเราจะไป stock market จะ arrange ใน table คล้ายๆกัน
นี้ครับ so tables are just a good way to show data. A live example would be table t header, whoops, would be t head, table header, the country, population. So if we look at t body and we look at t row, and then go t data, we have USA, TD, 350 million people. If we look at China, we look at 1 billion 350 million people. Logo, we look at India, whoops, 1,250,000,000 people. So we go to the bottom and we can see country, population, and then we can add in. Tables เป็นสำคัญมากเมื่อไหร่มี data ใน full stack development ของเราเพราะว่าเปลี่ยนนี้ถึงvariable ได้ครับเขียน country อันนี้คือ Django templates อันนี้คือ advanced แต่ผมอยากแสดงว่า variable เรียก variable ข้างใน HTML templates ใน Django อย่างไรครับเหตุผลนั้นสุดท้ายผมอยากแสดงนี้ครับและจะใช้ for loop อย่างไรครับข้างใน Django ถ้าเกิดว่าเราอยากทำ repeat ครับ for country in countries อันนี้คือ for loop เราแสดง country เราแสดง value ที่นี้ population และไม่ต้องเขียนประเทศโดยประเทศเขียนนี้แค่นี้แล้วก็แค่นั้นครับ so this is just syntax ไม่เรียกไม่ทำงานจริงๆเพราะว่าไม่ plug in ถึง full stack development ยังไม่ plug in ถึง full stack development แต่แค่อยากแสดงว่า variable เรียกอย่างไรใน Django ครับ okay so we are coming to the end of our session today. It's almost 3 o'clock. I wanted to check the chat. Does anyone have any questions? I know that was a lot to cover. We did not get to CSS. พรุ่งนี้เราจะดู CSS แล้วก็จะร่วมกัน CSS กับ HTML ครับใครมีคำถามหรือเปล่าครับ All right. Well, if there are no questions, then we are set for today. Thank you, everyone. ขอบคุณมากครับเพื่อทุกคนมาถ้าเกิดว่ามีคำถามถ้าเกิดว่ามี questions ask yes so we write CSS separately เขียน CSS separate ครับผมจะแสดงว่าเราเขียน CSS อย่างไรครับเขียน CSS คือ touch style.css touch main.js ถ้าเกิดว่าเราเห็นที่นี่มี JS file มี style CSS file ใน CSS file ผมจะเปลี่ยนทั้งหมดbody color ถึง blue และผมจะเขียนข้างใน here console.log hello world ไม่ต้องจำเป็นความจำนี้ผมจะอธิบายพรุ่งนี้ทำนี้อย่างไรและจะเรียกจากที่นี้ครับ so link style.css เรียก CSS this is our
call to css file เรียกไฟล์นี้ครับแล้วก็เรียนmain.js ปกติจะมาสุดท้ายในเพจของเราครับแล้วก็ผมจะเขียน main.js ครับและถ้าเกิดว่าทำ live server และเห็นอีกหนึ่งครั้งจะเกิดอะไรครับมีสไตล์ทั้งหมดเปลี่ยนถึงสีฟ้าครับทั้งหมดเปลี่ยนถึงสีฟ้าเพราะว่าเราแนะนำเราเปลี่ยนฟ้าdefault ธรรมดาถึงสีฟ้าครับแล้วก็ทีนี้มี hello world ข้างในคอนโซลของเราจาก main.js ฝั่งนี้เราจะคุยเกี่ยวกับ CSS แล้วก็ใช้ classes and IDs ฝั่งนี้ครับdid that answer? Perfect. ขอบคุณมากครับ All right, everyone. See you tomorrow.